debout, assis, debout, couché, assis, couché, assis, couché, debout, couché, assis, couché, debout, assis, debout, couché. Donc rappelez-vous, le chien ne cherche pas les punaises, il cherche sa balle. Donc, Mehdi lui montre une zone, cache la balle, et le chien cherche sa balle. Ah, elle est là la balle. Annonce. Coup de nez, marquage. Il ne veut pas bouger. Il a l'odeur dans le nez, il ne bougera pas. C'est ce qui est difficile dans le dressage pour les chiens, c'est qu'on leur met une obéissance élevée, mais on leur demande de nous désobéir quand ils ont l'odeur dans le nez. Ça, c'est quelque chose d'extrêmement complexe.